Uy, super felis. Di hopi felicidad, di hopi trabou, pero hopi contento y satisfecho cu e proyecto a keda. Un bunita tienda, drive-thru, dining room, cu un patio di berdad agradabel pa bo sinta eyfo tuma biento di aki banda, di berdad dushi. Di berdad super felis di ta aki na Noord. Di berdad felis, felis. Si, ta un restaurant completamente diferente. Ta un site cu a traha cu tur standard internacional, ta algo moderno, drive-thru digital completo, paden digital. Y den futuro nos ta bay bin cu un sistema di ordering na unda e cliente por haci su ordering riba na mesa, riba un kiosk. Esey ta bay bin muy pronto, esey ta bay ta den activacion y esey ta asina e tienda aki unico y unico riba isla tambe. Well, manera bo nos ta full house. Nos ta super excited cu nos di cuater tienda. Nos ta hopi contento cu nos tin reaccion di persona local cu kier join nos team. Dus e proceso eigenlijk a bay cu awor cu nos tin wachtlijst chikito, pero ainda nos ta welcome tur personal, persona vooral jong cu kier forma parti di un team dinamico manera Taco Bell. Inversion, claro, ta hopi placa. Bo tin cu ta sigur di kico bo ta haci cu placa. E inversion bo tin cu kere tambe den bo marca. Ta un combinacion di diferente factor pa por dicidi di inverti. E no ta just pa economia ta bon, bo tambe tin cu traha y bo tin cu tin e bon elementonan den un bon lugar pa e por ta successful. Si no, e no ta ni den un bon economia, si bo no tin e right people on the right places, it will not work. Nos ta hopi moderno, nos ta hopi dynamic, flexible, dus nos ta open pa tur edad eigenlijk. Y inclusion ta nos fuerte aki, dus nos ta bay focus hopi riba esey y hopi riba nos hobennan cu kier join nos team. Lef mas por ta ami cu ta sali for mi comfort zone duna un interview awor aki cu ta cos cu ami no sa hasi. Lef mas por ta pa un otro ta bula fe un skydive. Y lef mas por ta pa un otro hende ta come un taco cu pica, un algo cu nunca el a hasi. Y lef mas pa nos den nos team di sport awe di United tambe yuda nos habri e lugar awe ta hasi un sport. Dal un futbol, bo tira un bala, esey tambe ta un lef mas. Dus lef mas ta significa hopi y ta deep deep den nos curason di tur nos team di Taco Bell. Pa nos lef mas ta hopi importante, ta significa hopi y nos ta biba tur dia. Y bo tin cu biba pa comprende.